Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Валерий Филимонов Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти председателӗн Дмитрий Медведевӑн республикӑри йышӑну пӳлӗмӗнче ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Тӳлевсӗр майпа вӗренесси, вӑхӑтра эмелпе тивӗҫтересси, юсав ӗҫӗсем ирттересси. Республикӑра пурӑнакансене ҫак ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ Зинаида Васильева камран пулӑшу ыйтмаллине пӗлмесӗр йышӑну пӳлӗмне килтӗм тет. Унӑн мӑнукӗ Екатерина Васильева Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче тӳлевлӗ майпа виҫҫӗмӗш курсра вӗренет. Пӗтӗмӗшле каласан аванах ӗлкӗрсе пырать. Иртнӗ ҫул вара амӑшне ҫухатнӑ май малалла укҫа тӳлесе вӗренме хӗнтерех пулса тухать. Пенси укҫи ҫителӗксӗр вӗреннишӗн вара сахал мар нухрат кӑларса хумалла тет мӑнукӗн шӑпишӗн пӑшӑрханакан кукамӑшӗ. Ҫавӑнпа та вӑл Екатеринӑна тӳлевсӗр майпа вӗренме куҫарасса шанать. Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Валерий Филимонов ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра уҫӑмлатасса шантарчӗ. Анисия Игнатьева 30-мӗш ҫул Шупашкарти 12-мӗш шкулта тӑрӑшать. Ҫулсерен вӗсем ӗҫтешӗсемпе пӗрле тӗпчевҫе, педагогика ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрне, ҫыравҫа, Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ вӗрентӳҫине Геннадий Волков академике халалласа конференци ирттереҫҫӗ. Ыйтӑвӗ мӗнлерех? Ҫак конференцисене эпир влаҫ тытӑмӗсене хутӑштарасшӑн, патшалӑх советне, ҫак патшалӑх совечӗ ҫак конференцие пырса пӗтӗм республикӑри учительсен ячӗпе унӑн палӑкӗ умне чечек хуни те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Валерий Николаевич пире савӑнтарчӗ. Вӑл ҫак конференцие пырса Госсовет ячӗпе пӗтӗм учительсене саламлать. Пӗтӗм учительсен ячӗпе, Госсовет ячӗпе кӑҫал ӗнтӗ эпир чечек ҫыххи палӑк умне хуратпӑрах. Шупашкарта пурӑнакан пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ Маргарита Ефименко пӗлтернӗ тӑрӑх, нумаях пулмасть ун хваттерне управляющи компани айӑпӗпе шыв аннӑ. Юсав ӗҫӗсене ирттерме халӗ вӑл яваплисенчен укҫа шыраса илесшӗн. Валерий Филимонов хула администрацине тухса тивӗҫлӗ канури Маргарита Ефименкӑна пулӑшасса пӗлтерчӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти председателӗн Дмитрий Медведевӑн республикӑри йышӑну пӳлӗмӗнче пӗтӗмпе 11 ҫын пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.